ma ma shin ni ko maung ma ri twa phaya khin than ga ni la de tago ba de nhlo ko bat daw go yu saung la ba de chumar ye atat ta ma a nei jet di pyatana ri so ra shi tat ba a thu thapi chumar ru atat ta ye ma pye song chin ni ga chumar ru ye bwa let twi bwa ma atat shin de kha a chu do tho phaw mu ri go ma ya shi sei bu sa chumar ru myin twi ya အဲ့တော့ကျန်းစာရဲမှာလည်းအမျိုးသမီးတယောက်အကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့မြင်ရတယ်ဓမ္မရာဆိုပထမဆုံးအခန်းကြီး1မှာဟာနာဆိုတဲ့အမျိုးသမီးရှိတယ်။သူ့အတွေ့အသက်တာထဲမှာကလေးမရနိုင်တဲ့ပြဿနာရှိတယ်။အဲ့ဒီပြဿနာကသူရောက်ချင်တဲ့သူတွားချင်တဲ့ထိုးဖောက်မှုကိုမရစေ။သူကလေးရပြီးရင်အဲ့ဒီကလေးကိုသူဖျားသခင်အတွက်သူဆက်ကပ်ချင်တယ်နော်။သူကလေးရပြီးအဲ့ဒီကလေးကသူ့ရဲ့ဘဝရဲ့ပြည့်စုံခြင်းဖြစ်လာမယ်လို့သူမျှော်လင့်ထားတယ်။သူ့မှာခင်မွန်းရှိတယ်သူမသူအရန်ချစ်တဲ့အေလကာနာရှိတယ်ဒါပေမဲ့လည်းပဲသူကအသက်တာထဲမှာဒီကလေးမရနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူဘဝရဲ့ပျော်ရွှင်ခြင်းဝမ်းမြောက်ခြင်းတွေကမပြည့်စုံနေဘူးဆိုတာမြင်ရတယ်အဲ့တော့ပဲအချို့သောသူတွေလည်းအခုချိန်မှာခံစားကောင်းခံစားနိုင်တယ်ကျွန်တော်ကျွန်မဘဝမှာဒီလိုအခြေအနေဒီလိုမျိုးအရာမရနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဘလောက်ပဲကောင်းတဲ့အရာတွေကိုယ့်ရဲ့ဘဝမှာရှိနေပါလိမ့်စေမပြေဆုံးနိုင်ဘူးလို့ခံစားနေရတယ်ဆရာဆရာမတို့ရေနော်ကျွန်တော်ကျမရဲ့အသက်တာထဲမှာဒီအရာမရရင်တော့အခက်ခဲဒီအရာမရရင်တော့ပြဿနာရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ခံစားနေတဲ့သူအချို့ရှိကောင်းရှိနိုင်တယ်အဲ့တော့ကျမနားလေစေချင်တယ်ကျမတို့အသက်တာမှာလိုအပ်နေတဲ့အရာကျမတို့အားနေသောကြောင့်ဖြစ်ပါစေမပြေဆုံးသောအခြေအနေတွေမပြေဆုံးခြင်းကြောင့်ပဲဖြစ်ပါစေရှိနေတဲ့ထို့အားနေချက်သည်ကျမတို့ကင်တွယ်ဖြည့်ရှင်းဖို့ရန်အတွက်ဘုရားသခင်အလိုရှိရယ်ပြောပါဦးကင်တွယ်ဖြည့်ရှင်းဖို့ဘုရားအလိုရှိရယ်အာမင်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဘုရားသခင်က Lord of Breakthrough လို့ပြောတယ်ဘုရားသခင်ကျမတို့ကိုထိုးဖောက်မှုကိုပေးခြင်းနဲ့ဘုရားသခင် Hallelujah ဒါပေမဲ့ကျမတို့ဒီအဲ့ဒီထိုးဖောက်မှုကိုရဖို့ရန်အတွက်ဘာကြောင့်မလို့ထိုးဖောက်မှုမရနိုင်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီနောက်ွယ်မှာရှိရယ်ကျမတို့ရဲ့အသက်တာကိုဘုရားသခင်ပြုပြင်ခြင်းလို့ဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်ဟာနာကထိုးဖောက်မှုမရနိုင်လေဆိုတော့အဲ့ဒီနောက်ွယ်မှာရှိတဲ့သူ့ရဲ့အသက်တာမှာမပြည့်စုံခြင်းရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ရဲ့အသက်တာမှာဖျားခင်ကင်တွယ်ခြင်းနဲ့ကံနာရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုကျမတို့ပြန်ပြီးတော့ဓမ္မရဆိုပထမဆောင်ကိုကျမတို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်မြင်တွေ့ရတယ်ကျမတို့အသက်တာထဲမှာကျမတို့ဒီကိုမြင်တဲ့အမြင်ဆိုလူတိုင်းမှာရှိရဲ့နော်ကိုမြင်တဲ့ perception လို့ခေါ်တာပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ခံယူချက်ကိုယ့်ရဲ့တန်ဓေဋ္ဌံကိုယ့်ရဲ့အမြင်ကိုခံယူထားတဲ့အရာလူတိုင်းမှာရှိရအဲ့တော့ဟာနာမှာလည်းပဲသူ့ကိုယ်သူခံယူထားတဲ့ခံယူချက်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအရာကဘုရားသခင်ရဲ့အလိုတော်နဲ့ညီတဲ့အရာတော့မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ငါကလေးမရနိုင်ဘူးငါကြမှခက်ခဲတယ်ငါကြမှအဆင်မပြေဖြစ်တယ်ဆိုရက်ခံယူချက်ဖြစ်တယ်တော်တော်များများတော့ကျမတို့ရဲ့ခံယူချက်တွေကဖះစီကနေလာတဲ့အရာမဟုတ်နေတော့ကျမတို့ရဲ့ငယ်ဘဝကကြုံတွေ့ခဲ့ရတဲ့အခြေအနေတွေကြောင့်တော်လကောင်းကျမတို့ရဲ့ပဝန်းကျင်ကလူတွေရဲ့ပြောစကားကြောင့်တော်လကောင်းကျမတို့ရဲ့လက်ရှိအခြေအနေတွေကနေကျမတို့ရဲ့ခံယူချက်တွေပုံသွင်းလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်တော်လကောင်းလူကအဲ့ခံယူချက်နဲ့သွာလာနေတာဖြစ်တယ်ဖះစီကကျမတို့ကို break through တစ်ခုခုပေးခြင်းတဲ့အခါကျမတို့ဘဝရဲ့နောက်ထပ်တနည်းရနော် next level ကိုပို့ဆောင်ပေးခြင်းတဲ့အခါမှာကျမတို့အခံယူချက်ကိုဖះသခင်ကပြောင်းလဲပြရတယ်ဒီခံယူချက်ကြီးနဲ့သင် next level ကိုသွားလို့မရအောင်ဟာနာဒီခံယူချက်အဟောင်းကြီးနဲ့ဖះသခင်ပို့ပေးခြင်းနဲ့ကောင်းကြီးခံစားရတဲ့ဘဝကိုသွားလို့မရအောင်ဒီခံယူချက်အဟောင်းကြီးနဲ့ရှမွေလာကိုသူရဖို့မဖြစ်နိုင်ဘူးဖះသခင်အကြီးကြီးအသုံးပြုမရှမွေလာကိုသူ့ရဲ့ mindset အဟောင်းနဲ့ပြုစုလို့မရအောင်အာမင်အာမင်သင်ဘဝမှာချို့လူတွေရှမွေလာတွေလိုချင်တယ်ဖះသခင်ဘိတ်သိက်တဲ့အရာတွေလိုချင်တယ်ဖះခင်ကျွန်တော်ကျမအကြီးကျယ်သုံးပါလို့ဆုတောင်းတယ်အဲဖះခင်ဘာလို့ငါ့ကိုမသုံးသေးတာလဲဆိုတော့ဖះခင်ကျမတို့ကိုကင်တွယ်ရမယ့်အပိုင်းနေရှိနေလို့ဖြစ်တယ်ပြောပါဦးဖះခင်ငါ့ကိုကင်တွယ်စေကင်တွယ်ခြင်းနဲ့အာမင်ဖះခင်ရဲ့ကင်တွယ်ပေးမှာမဟုတ်မိတ်ဆွေကိုယ်တိုင်အဲ့ဒီပြဿနာကိုကင်တွယ်ဖို့လိုတယ်ဖះခင်အကူအညီအားဖြင့် hallelujah အာမင်ဖះရဲ့အကူအညီအားဖြင့်ကိုယ်တိုင်ကင်တွေရမယ်အချို့တခါလေးကြဖခင်ကိုရောပဲလုတ်ပေးပါတော့ကိုရောဖခင်ဘာလုတ်စေချင်လဲဆိုတာကိုနားထောင်မှုလိုအပ်တယ်ဖခင်လုတ်ပေးပါပဲမပြောနဲ့ဖခင်ကလုတ်ပေးမယ်ဒါပေမဲ့ तू လုတ်ပေးမယ့်အရာသင့်အားဖြင့်ဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်ရောသင်နဲ့ကျမကကင်တွေရမှာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယအဲ့တော့ကျမတို့ဘဝအသက်တာတွေမှာတည်ဖို့လိုတယ် next level ကိုသွားခြင်းရင် deliver မှာ
piang level lor eh. Piang mau next level tu aja ni, di level mah piang level lor eh. Erop. Hebi kan ini angesan ni mah dilo piore. Piang ini nunggu betul ya rodi. Atat cincin, the gold ni piu biencin. Tang liat garu tetehcin ni jezong di piye. Atat ni sewenyeng golagang, ayosan ni cincin golagang, pancha yue tocin kuendai. Sena longjan si mian gule timian dai. Jemarudi koko komiene aminga, tematiane mienye amien pepolure. Tematiaya mienye aminga be mangkane. Payaya nogo batone mien biro, amane amango pancha biro, mangkane kenyuche, mangkane atasimu pongzan hema tuala ya ma pshete. Jemaru kain doya me, jemaru di nogo batoye alengo jemaru poma lengkuin baby. Di nogo batoga jemaru bawago zgapio kuin baby. Jemaru tema pongtare issuesi, jemaru tema pongtare ajin hangi, ajin zore. Jemaru tema pongtare payaye alorone menyire kanyu jade. Koko ko, luai mazwa mienere amienere. Koko ko, mayuinswa mienere amienere. Alungu jemaru di. Nak buat doye lengu lengu baby lo, biu biaya macam ni. Biar bawa pungna lu mea. Ame pungna le ayah si dem ya ga pujin kaya me, payah ye si mama. Pungin le kena we pung lu ya le. Cuma lu ngengi runga, no, ajen curi lu si mama mati dah, no, tak senja le, hobi mau la. Tapi, elah dia kena we pung lu ya le. Atau tu pun lucu mana, so ino pungu yang ia bermain piasi makaro, punglu mian. Er pung dah yang lebe, apain tu kuga, no tu kulai de. Amnya mabawa ne, apa we kude, so yang, cinta yang bab yang cila le, apain yang bau lara be. Er balu balu le so pung dah mama ho, amnya kani biu suai biro, no yuya mampir de. Piasa kejemaru tega, eri makau ne acin zore ko, amnya kani suai no cina. Ini tu cuma rupung halu melayar abu. Are you ready? Tengah sendam pih bila. Ariu payah kan tengah atega ni pih. No you bebo ya. Adua. Lakam po. Sendam pih bila. Mesti dinya mah mesti sendam pih po ya. Rupian senjaja ni. Orang payah kan lolo lekama najin le me. But, tapi me mesti adat dama. Yang lain jizu akan zaya mah pih. Tengah dapat rumah tu rumah mah hobi. Tengah adat dama bobi lumiau lale me. Pobiro awmian lale me, pobiro tuja lale me. Ini bawa aku jauh poyan dua. Payahkan najem musuh le acehingu tengu petan zira, pete. Jangan lari macam orang cici ba. Payah atom jure lurai ha. Ane jadi si gejara jibe. Abraham ane jadi si. Payahkan bawa masih cahmu mesiu. Aja mulu tu payah piore min Sarah apin tau ya melu piore ka. Tu mayombu. Tu mema ajam biru dah, hagran itu awal biru ni re, ishmila sura tago, kola biru payah biru re, payah kan di tago we kongji bi balu biru, di ajeng apa payah kan lama kanai mu, payah kan Abraham u cide, Abraham bawa jubayong si re, kediro si re, tapi me Abraham ye atat apa yang lembu lo ade, payah kan ni Sarah u cide. Piyangnya atau biucin, tapi cuma ye atheleka makaunye aje nego. Piyangnya biubian bebo lo ade. Dilo me mesui gule piyang cide, cide tu jamu lo piyang ka biubian becina. Yo bang cuma ne tu piyang aku tadi cilo biubian becina. Piyangnya Abraham ye sejamu kena biubian bebi mabe. Iza sore tau tu ye bawa ubi lari so cuma dream ni ya. Ame piyangnya biubian bebi ye. Piyangnya kongji. Hallelujah. Yobang, payah geng haru piu piu biji jenai payah sih deh. Yoda, dulu we payah geng tu pun mah kau jenji. Lure alam tu sih mah unyu ya me. Tapi yoda ye teri mah, tu ye makau ne jenji. Tu pun tu aku re alam tu tarai lu mian biru. Tu mian he makau jang ni piu piu mian biru time ne jenji. Ini pun tu ha, no tu ye suci zure go. Atau pupu yang adua makan esen ni tu boleh hamishi. Atau tu luar yang suci tu sih ye kau marai. Tu mian apa bi ayi cinc sih de. Tapi kau ni tu mian apa nyantarai. Tapi mian esen ni tu boleh hamam makan mu. Sholu. Tu mian apa kau dalong tarai. Tapi kayi sih de. Profit pupu nai ne. Tapi mian esen ni tu boleh hamam makan ne tu nausong nasosuere simpian sobiro. Song tak kaya.
လုံးဝင်းနေစရာကောင်းလေဖခင်ကျမတို့ကိုစုစည်းစုပေးခြင်းတာမဟုတ်အဲ့ဒီစုစည်းစုနဲ့ထိုက်တန်နဲ့အသက်တာကိုလည်းပေးခြင်းနဲ့ဖခင်ဖြစ်တယ်အာမင်ဟာလေလုယာအဲ့တော့ဖခင်ကတကြောင့်မလို့ယောသက်ကိုပြုတ်ပြင်းတယ်သူကိုပေါ်ထိပါအင်ကိုပို့ရတယ်ထောင်ထဲကိုပို့ရတယ်နာကျင်လားနာကျင်နေယောသက်လည်းနာကျင်နေဖခင်ကလည်းနာကျင်နေဒါပေမဲ့အဆုံးမှာကောင်းမှုရံတော့ဖခင်ပြုတ်ပြင်းတာဖြစ်တယ် Hallelujah。阿门。而今晚日夜，爱的肢体，今晚日夜，皮钱，我今晚日提笔，而且他妈，谁吃母细笔，满干的看有钱的，满干的对口的，满干的真的多不严重，不要听的，阿罗些。而罗不要听的，表表们。而今晚日姐姐啊，哈那也得哒，哈那也得哒嘛，他妈也是不他妈上。 အခန်းကြီးတအငယ်၄ရနေရှိကိုကျမတို့အရင်ဆုံးဖတ်ရအောင်အေလကာနာဒီရစ်ပူဇော်အချိန်ရောက်တော့ခါမရပေနေနာနဲ့သွေးသားသမီးအပေါင်းတို့အားဝေမြိုက်ဟာနာကိုချစ်တော်ကြောင့်နှစ်ဆတော့အဖို့ကိုပေးသို့ရရင်ထာဝရဘုရားဒီဟာနာအသားဖွာတော့အခွင့်ကိုပေးတော်မမူထို့သောထာဝရဘုရားဒီအခွင့်ပေးတော်မမူတော့ကြောင့်ဟာနာစိတ်ဆိုးညံ့အောင်ရန်သူဒီအလုံးနှောက်ရှက်တဲ့နှစ်စင်မပြတ် ทาราพยาดีฮานาอัตตาพวาดออควินโกเปโรมมูโทโททาราพยาดีอควินเปโรมมูโดจาฮานาไซโซเนอัมยันดูดีอลุนนอกเชตไอนิสินมเปทาราพยาดีเอโนโดตวาดอคายันดูนอกเชตทะเพฮานาดีอซามซานายงูเลเนเตอิตวีคินโมเอลกานากะฮานาอเบจองงูดะนีอเบจองมะซาเบเนดะนีอเบจองไซญูงเงดะนีตาดิจิทะเตนไนงาตาเยกาวดีมะโหลโลฮุโซอิอะจิมาบามิยันดะเลซอทาราพยาดีตาพวายาเดอควินโกเปโรมมูเดฮานามาตูโกกะยูไซเดเคมโมตูมยาทะ ဟာနာမသူကိုခရုဆိုင်တဲ့ခင်မို့သူများထက်နှစ်ဆသူများထက်နှစ်ဆပို့ပြီးတော့ပေးတဲ့ခင်မို့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဟာနာဒီတားမရနိုင်ဘူးမရတာဒီလည်းပဲဖရာသခင်ကိုယ်တိုင်ကသူ့ရဲ့ဝန်းကိုပိတ်ထားတယ်ဖရာသခင်ကိုယ်တိုင်ကသူ့ကိုတားဖွာရတဲ့အခွင့်ကိုပေးတာမပေးဘူးလို့ပြောထားတယ်ဝါအဲ့တော့မိတ်ဆွေကျမတို့ဒီဘလောက်ပဲလူအနေနဲ့စူးစမ်းနိုင်စူးစမ်းနိုင် ကျမတို့ရဲ့တစ်ဖက်မှာဖခင်ခင်ရှိနေတယ်ဆိုတော့ကျမတို့ဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးဖြစ်တယ်။အာမင်။ကျမတို့ဒါအတိပို့လို့အပ်တယ်။ကျမတို့ရဲ့တစ်ဖက်မှာဖခင်ခင်ရှိနေဆိုတော့ကျမတို့ဘာမှမတတ်နိုင်ဘူး။အဲ့တော့ဟာနာကဖခင်ခင်သူ့ကိုဝန်းပိတ်ထားတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုသိတဲ့အခါသူ့အယံဝန်းနေတယ်။ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီမှာကြည့်ကျမတို့မြင်ရတယ်။ဟာနာစိတ်ဆိုးညံ့အောင်ရန်သူဒီအလွန
ဖျားခင်ထံကနေလာတဲ့တကိုးပါတဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုယူဆောင်လာပါတယ်။ဒါကသူ့အထဲထဲမှာစိတ်ပြက်ခြင်းဒေါသထွက်ခြင်းဝမ်းနေခြင်းပူဆွေးခြင်းဆိုတဲ့စာတန်ရဲ့အမှိုက်တွေအထဲထဲမှာနေရာယူနေတယ်။ ဟာနာကအပတ်တိုင်းမှာဖះကြောင့်နှစ်တိုင်းမှာဖះကြောင့်သွားတယ်အခုခေတ်မှာဆိုရင်လို့အပတ်တိုင်းမှာဖះကြောင့်သွားတယ်လူလိုပေါ့နော်ဟာနာကဖះကြောင့်သွားတယ်စူတောင်းတယ်အဲ့တော့တာမန်လူတော်မဟုတ်ပါဘူးဟာနာကစူတောင်းတဲ့အမျိုးသမီးတယောက်ဖြစ်တယ်စူတောင်းအစည်းအဝေးတောင်တက်တဲ့အမျိုးသမီးတယောက်ဒီခေတ်အနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုဖះကြောင့်သွားတယ်ဟုံးစဲတက်တဲ့စူတောင်းတယ်အဲ့လိုလူမျိုးဖြစ်တယ်အသက်တာ
စိတ်နှလုံးအထဲထဲမှာအမိုက်တွေရှိစိတ်နှလုံးအထဲထဲမှာ ဖျားသခင်ရဲ့အလိုတော်နဲ့မညီတဲ့အရာတွေနေရာပေးထားတယ်လူအချို့လဲအပြစ်မိုင်းကနေကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့အယက်အစင်ပြေတယ်ဖျားကိုချစ်တဲ့ပုံပေါက်တယ်သူ့ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာဖျားเจ้าမှာအမြဲတမ်းရှိနေတယ်ဖျားရှိခိုးတွေမှာသူအမြဲတမ်းတတ်တယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့အတွင်းထဲမှာကတော့နတ်ဆိုးနှောက်ယှက်ခြင်းခံရတယ်အဲ့တော့အချို့လူတွေစိတ်ဆိုးညစ်တဲ့လူဖြစ်နေနိုင်တယ်ဖျားเจ้าတက်နေလဲနဲ
bajang mulu tu go kalim pira le so tu ye asal tau piu pinjono. Tapi macam mana rumah mesti diri ayari ga bajang piat kena mesti zira le so mesti doma mahupunoh. Hana piat kena tak pila le so macam mana niar le. Ame piat kena niar macam kau ni ayari macam mana go pichne piat. Ame, bapa lo mape dira le. Piat kan cuma lo gu piu piu beja lo. Cuma lo piang le ma acho ayari piat pila ma piat. Bapa lo le so ayari ayari cuma lo ye piang le je antuat. Mesti ma piat lo ade piang le po ye antuat lo gu lo ade ayari piat ni. Ame, er piat ga, no tu gu piu piu ni. Tu ma
Tuga Payaye Enorego Lare. Tuga Payaye Nemautorego Lare. Tabi me knit dine, knit dine, tu labi mele, Bama Matu Chabuza Jamarumia. A tu Payavo Chite, tu Dabi mele, say Sonia de, tu knit dine lare, say Sonia de Ayane, be lare, ka Bama Matu Chow. The Kadema Jamaru di Atadam Piaule Boya and Rosanna Machide a kama. Below Bay Jamaru. Look then, look tight at Yarigo, lonely be mele. Mamma, I'm too chow. Hana, I'm too chara. Then nibem hobu, you go on nips and knit dine loop your appetite. Call out a cushion nine. Nis say it on she gong she nine. We say tomorrow the Mapian lane, a chainy up, boo boo, we janjar. Now the cabby and your jenny. Tomorrow, pian label janjay. Then gongji yabule janjalim. Chain is wibane. Only poor at what your neighbors song catch a chava. Rohanna says so sonian yajine, ain't not me and a lad. Say so sonian and a piao pure. Say so sonian and a penny now to moan. Do we have jagule? Do a bit dinner. Babuluma jarro calimiana in alley. Do we have jaguring up your hana, mung a palo be amle, mung a chadu rit a book on him hopula. The boar palace or hana, illegana, le don't have any up yet. Ilagana to Gibi the Kama say Machanda yao. A cardia machimaro, a gym of piano, a jump, but winching a lure goba, don't cup any daddy. Quarrel mati woo. Ah, Missy Mataba, Jamari and Alonga, Piangle Mabe, a yakatting up Yangle Lama. Upon winching, I lure up yet the Nama, ho, a dig up yet the Naga, Jamarun Alonga, up yet the Napshed. And I don't payadia, Hanau kind region. Or Jamaru Payajam Lani, Yone, a third up Yangle do a mamma, ho. Nalonga, Piangle, who so peppy your Payajam Lamabe, then Piangle Mapshed. Didn't it dear hoja not how near you need them Yangle mamma, ho. Didn't it dear hoja not how me wrong up Yangle? Some pitcher chat, Hamabe, makes it the happy young lane. I'm up here. Ame Rotima Dima, Miare, no, or Enge, Goma, Sajia Kama. She lo me when I sat out Jadona, Yibro hey, a lady, Tarapia, a no nama, Tainze. Hana, the new way those thing the tabby, Miam Yazo Jale, Tarapia will suit down the gar. Oh, gong and boat chase and Tarapia. Goro it Jomago, Melio Romube, Goro Joma is saying. Jishu, I'll make the pit, die out jago, bait the narrow mule. Do his vineyaching or name a butte, the long tarapia, jum pisse jinga, jama a bammy who get the saga deep bule. Hana di tarapia shiro, and I jam yenzo, suit downs. Ili di do you know what jimmele, saying alone is suit down in the canlo dolly, the garden, matatoja, yim moody who ailed ten let, then the abemia gala bellow, yim mule mini, there is a beego, bayshan low hoot so ye. But in my bamia, the lazor, Hana, the yamar of piatkin, shame out to a blue. Missing the dime of Pia, ain't no through Tuani Jar, dime toare. I mean, the Yamaro, do it break through Yaboya and a jowian pillar. And I got ballets or two Piak and a shame of a wind bureau, a jeech a bunk way with two down. Nay, a jab, do it a tearing a pom tare, di anari, do it a tearing a pom tare, a gin zori, alum to Pia, shame on my poor topo and a two song pet. Do it. Handsome Jenny Alon will quatch up, you know. Payat can be a goro, Jama had dilo loop your body. The Mitchama goro ye Tangani lari tao lo jenny. Eri tali, Jamada mova goro to a pian chissi yava me so bro. Do ha, do ye a tearing a danya, do ye a tearing a pietanari go poor Toby Payat can she go, you sound lari. Amen. The cardiama jamari at the darima. Pietanari she yaw, Jamara pong hare, pong hine Jamara tata me yaw. Piagin gorai lepure, a pickle pong hari lua tata ya me yaw. Palopulule, po biabu lure. Piagin shame on my piagin pubium babu ya, and Rajamaru di, name chayame, name chap, you po biayame. Piajam lara di, then tatama, handsome pansamne layama ho. Dea hoja de yangane masai mabu quas repons and mune lama mo. A choluria, name chavalu bure, and did but dea hoja ngane masai mulutene. A choluria, bacon malu bure swing up, bacon be that lube,
ဖျားရှင်ရှင်မောင်မှာဖွင့်ဟာပြီးတော့ပြောဘူးလို့ရတယ်ကိုရောကျမအားနေတယ်ကိုရောကျမမှာ ဖျားရှင်ရှင်မောင်မှာဖွင့်ဟာပြီးတော့ပြောဘူးလို့ရတယ်ကိုရောကျမအားနေတယ်ကိုရောကျမမှာတာမရှိကိုရောကျမရဲ့အသက်တာထဲမှာကိုရောရဲ့ပေးတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုလိုချင်တယ်အာမင်ကျမတို့စတင်ပြီးတော့ပွင့်လင်းမှုလို့ရတယ်အဲ့လိုပွင့်လင်းတဲ့အခါမှာသူ့ကိုအေးလေးကအထင်မှားတယ်ဒီမှာလဲကျမတို့မြင်ရတယ်နော်သူ့ကိုမူရစ်မူးတဲ့မိမတယောက်ကဲသူ့ထင်တယ်တနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုဟာနာဘာဖြစ်နေ
ဘုရားသခင်ကကျမတို့ရဲ့အသက်တာမှာနှိမ်ချခြင်းနဲ့သူ့စီကိုလာမယ်ဆိုရင်လူတွေကတော့တဲ့လက်မခံမိမယ်ဘုရားသခင်လက်ခံတယ်ဒါကြောင့်မို့အဲ့ဒီနေ့ဟာဟာနာအတွက် breakthrough ဖြစ်တဲ့နေ့ဖြစ်လာတယ်အာမင်အဲ့ကျွန်တော်စัจကြီးရဲ့အခါမှာအခန်းကြီး2လေးရောက်ကိုဟာနာသည် သူရဲ့ဆူတောင်းခြင်းကမတူတော့ဘူးဆိုတာကျမတို့မြင်ရတယ်အခန်းကြီးတက်မှန်ကတော့မျက်ရည်နေနဲ့ငိုကြွေးခဲ့ရတယ်နှစ်စဉ်နှစ်တိုင်းမှလည်းဖျားရှိလာပြီးငိုတယ်နှစ်စဉ်နှစ်တိုင်းမှလည်းပဲဒီဆုံးညစ်တဲ့စိတ်ကြီးနဲ့သူလာရပေမဲ့သူကနှိမ့်ချပြီးဖျားသခင်ရှေ့မောက်မှာကိုရောကျမကိုပြုတ်ပြင်ပေးပါကျမရဲ့ဝန်းကိုပြန်ပြီးအသက်ရှင်စေပါဖျားရဲ့ရှေ့မောက်မှာနှိမ့်ချပြီးသူလာတဲ့အခါ
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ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 
ကိုကြွေးလျက်နေရတဲ့အမျိုးသမီးရန်သူနှိပ်စက်တဲ့ကြောင့်မို့လို့ စိတ်ပင်ပန်းပြီးတော့နေရတဲ့အမျိုးသမီးတခါတည်းမှမိတ်ဆွေသင်လိုက်ခံစားတဲ့ငေါ့စားတဲ့နှိပ်စက်နေငေါ့ရန်သူကပင်ပန်းစေတယ်ငါစိတ်ထဲမှာလွတ်မြောက်မှုမရှိဘူးဒါပေမဲ့ဟာနာဒီ breakthrough ရသွားတယ်သူရဲ့ When every town near the Sudan Chadigani, Peter, confident a pin at town in Sudan Chadi, Yala Zijan, Napia Tadami Pit, Nadi Taipwego, Angu Angame, Piatka, Nane, a tutu shi, Nane, a tutu, a lolo, Piatka, Nago, breakthrough pit, Yendurianga, Chera, Oma, Beshi, Nayendurigo, Aumene, do Pit, Najuicho, Rekama, the dining, a pio jalame, Nga, a main pere, Monaini, a nyame, Hallelujah, any confident a pin, Sudan, and Hanai, at the Dalumu, Jamaru, Yala Zijana. တမေးအဲ့လျာကိုတင်ရောက်လာဖို့ဆိုတာလွယ်လွယ်လေးနဲ့တော့တင်အဲ့ဒီ confident အပြည့်နဲ့ရောက်တဲ့နေရာကိုရောက်လာမှာမဟုတ်ကြားထဲမှာဟာနာဖြတ်တန်းတယ်လို့ပဲနာကျင်မှုတွေနဲ့တင်ဖြတ်တန်းကောင်းဖြတ်တန်းရလိမ့်မယ်အဲ့မိတ်ဆွေသိပါအဲ့နာကျင်မှုတွေထဲမှာအရှုံးမပေးလိုက်နဲ့အဲ့ဒီနာကျင်မှုတွေစက်ပြီးတော့ကင်မထားနဲ့အဲ့ဒီနာကျင်မှုတွေကိုဖုံးကွယ်မထားနဲ့ဖြည့်ရှင်းဖို့ရန်အတွက်
Cuma di ni macam adik apa jenis ni ya, apa je? Tapi pungguai thai. Kain dua buah sana mesin. Semalam ni lumia cium ya ni mama hau. Lucu ni ka, biar sunchen lumia cium handsome biro. Ni ni jad. Kerana pih, biar sunya mesuluh dah. Biang biang ni macam adik ni mah, pungguai thai ni yang si. Kerana pih. สิ่งที่มุ่งสิ่งไม่สูรุดาอ่ะเป็นไม่มาจริงอ่ะไอ้ยังสิ่งที่มุ่งสิ่งเราที่เราไม่เอาเท่เลยมาผมกูอยากได้ยาริสิเรียลมาเพียบผมไอ้พี่อาจจะไม่สิเรียลเพียบสิจันอ่ะอเมแต่ที่พี่นี่เด็กคุณล่ะสิอาชีพนี่เนี่ยพี่อาจจะเข็นทางมุ่งเชิงกับปุโรห์เขาเดินหน้าจริงเลยไหมการด้วยเลยไหมพี่อาจจะเข็นแต่ไม่ it's okay อ่ะสิ่งที่เด็กกิจกรรมสิ่งยืดจีระอะไรเจอร์นี่อะไรขยี้ซึมมุ่งแต่ชอบพูดแบบ
Payane a to do shop poe. Payanga, any nagenic charism at the net a to do shop lantern. Then will pongue metabene kind to his each. That's when the Hana lobe sent money, Lumia chinema, the Madayan I mapped. Ame Erdo, do ye no wink and genu tomorrow and a tickani bit the same as Jamarum and Riari, Jamarum Patobu, but a chain yard is when Pian Papa. Hana Lumia chin the chin, Pajiba. A canny digga Hana, a canny nigga Hana, Lumwa quachadware. Payak and Mazu, a quachare at that abijan. Lumi diga credonation at the pupin though, the wapit. Mazu at the pupin bajana. Credonai shibi, a yenongale di say the bow, a yenongale di melumiamu, a yenongale di pietana, a yenongale di twisamu de ma jasone, a coolet di dema webian jasone, Payak and Luma pisage. Quachare at the time, my Pia can miss you at the Shinzi and Apiate. Ame to Chimone Lupilla. They in the Kaha, and near my Pia with Chimone Yanet disaster Nedu Pilame. Every boa Pia can miss you, Pope Jan Apiate. Ero, no matter tomorrow, Balo Pulule, Puilin Muyandra Lule. Toto Miamare Chima, tomorrow, Pia can see you lare come. Yoshin lie like the Lube Laja. Piakin Palumi engine, any bombs and lie, they use on Bija. Piajan Lare Kamale, Lure, go, Palupums and Minzi chinle, any bombs and a labo and a song pija. Easy. Then I usually mean I'm in the Mima Hoba. Piakin, then Cray and Yoshin Yapul and Hotabo. Ame, Piajan Lara di, a puin linzo, labo and a piakin mulin. Piajang one nigo mount mari delay. Pullins one a lare lurio la can be bulu at a lilo mlo barne. A pimeter mane. Tomorrow home serima. Luri bawine a kama. Take a luri real pipoya. Simmans one it. Three a pietanari pop yaboya. A rag mien beetle tomorrow la can be bulure. Hey, the walu muila. Hey, the walu. Younger near a la. At the what the material made home name a younger near a la. Jimmy Lenu topy or gay boom ho. Miss with two kayare, twins hamumu, two kayare pietanamu, then join in the okan I'm lazura. Go go since I jibba, Jora the Cadalima, Tumia nea mamni de a car, gay abo a young loyal. Here again, Jamaro a loo, Mapisi chim. Eli lomu, Lulwene, Tumiago, they are seeing a name to Mapibazi name. I may a piatam laricam a luria. Punkwit has the amluene. Three a pickle, a pitdine, pop ya, beetle, lalo yard in the up, pipojamaru pinsayam. Ame? Bro, tomorrow go right lip pinsayam. Hanaga to sit a man dying to lare a kama, to woro, alia machozo babu. That we met to go rang up, win limbo and the song pit hara pit. The cardia matin piajang at them, win limbo, chozo jemma, chozo lame. Then, sir, group got them point limbo to Joso Jemma Josel. Then make case some machine with Nunko and a salapi or point limbo and a song pepper. Ame, Babylon is a pair get them lumia of seach and low pieter. Oh, what have on it? Pier the king at thingle. Simman it, one yaw chingle pigeon. Simman it, lumia of chingle pigeon. I mean, any old yaw poy and dwell. One agent gala with the pepper pet the yama pieter. I mean, any gala at him. Piad can have thing who calls on me. Eribian, Pia would chit it. Then would luck and be do reale. Then would any niama. Go ma be ma pit. Then would support look be me through up. The guardian majoro lura. A ya cut thing thin in a luri luram hoba. Tomorrow lura, tomorrow ye a pickle luck and be bureau. Chip be do re lo at up pit. Ame. Jamari at the daddy, majamari anaged is she nee be me. Tomorrow go chippy, luck and be the duty she a car. Every anage at Hegani bureau. Payard can a lure or lamb, payard can sway corre car. Payard can pubian a kama. Tomorrow ashes one a shall land line up yet. Ame, Miss with Tiba. Tomorrow dee. Every ane needed ludia go pubian boyan, the madana I'm up yet. A name mataba, tomorrow a loop yet. Pubian at the name mamma ho. Tomorrow, go and I'm a pay up you and be with Lura. Tomorrow, Ludia will blow you and be in my lay. Tomorrow, I may Ludia, I am Pubian Bajan. Elilo, Palo Dinia, I love you, I may yet down the alley.
Pabilo dinia madilo pompia pampia lasu down nirale. Chora ludio. A poyani, a yam tubium bajan at a me. Tet the naka a poyam a hobu at twima shira. Tomorrow a ludio at twingo. Tubium bapo yander matas when I'm bow. Jamaye down with jamatsu. Piake, jamau, no go better hope your way under pay day. Piakin ten osia day only in a tart hare. Tamija jama a poilins on pium, ludio young labu to jamma dunna. Jama no go better wing alo yare. Tammy pian lay on lobin and a piat came a pit. Ame? Tapi cuma luti out ni nih balu lu yale, di lah. Eni lom yo ane ni nih luti out tu, cuma si bayi lu yale. Tu ye ane jenih mah tu lakhan baby lo. Lu piol lu tu ye ane jago. Sembilan lu cuma piol cina mah. Ho, tapi eni lu lakhan baby. Lakhan baby lu yale. Eni lu ha ane tete. Tapi tu lakhan baby lo ni dah sabya lu yale. Eni lu ha piyad kem piu biu mesu aku yongji baby tu abe lu yale. Piyad kem mau piu biu baby leh mah. Ame, lo, ane ni le luar ego cuma lo di piat habu yang dua mahal. Payah dek ni berdoa cuma lo di piat habu yang dua lumisi. Payah dek ni amnya mah luar ini hab yang le naik ni. Cuma lo le ini mesti ni amnya. Mab yang le naik ni luar, mesti bau. Payah dek ni sozong sore luar ego beli, jangan sari mab yang le zikir. Cuma lo korai le luar ego mienpo, mienai akama. Yang le naik ni so mesti ni amnya. Lakam baby, chip baby lo. Biubian bayi mah payah tak kemeh pade, cuma rumah ho. Ame, biubian bayi mah betul eh, payah tak kemeh pade, suai ko mah payah tak kemeh, ini luo secha ba, payah tak kemeh tu biubian bayi lo, piang le zai mah teh cha le, ten tadi mi tu suai ni le, ah tu piang le ba malam tu, orang tu cia la, yang suai ni bi lama yang ni bi mesti secha ba, tapi biubian ni mah payah tak kemeh biubian ni mah. Payahkan tu orang mana gua suai korai me, tapi lo ada berdua le, tenen cuma apa cete, bina masih bi, elu luri ko, cipe biro, payahkan mengu piu biang bi me soanga, secara itu biro, bina kan itu gua support lo poyan drop cete, lama gua tu jauh la poyan drop, masa cipe bi bo cete, tu tu sudang bi ni poyan cete, ame, elu cuma rodi luri ko, tu lu ye asih ko asih dai. Lakhan baby, teru payah dek ini, piu biencing u tuan ni le journey mah, langkai mah, masa bila alu cuma ni ne, yang jitu ni ku mau mario apa je ne, cuma ro eli lo be, piten mesoban ne, luar ego teru ye amali dek ku jibio, pi per haram yo melomih basi ne, payah dek ini luar ego suai kono ye suati ba, cuma ro alu piade kasih mesyebi me payah dek ini sayi to alon sheliaro mu ilu piot har. Jemaru saya masih memang payah kian saya sih. Ame, jemaru lawan saya lawan, payah yang ni dah ne, di luar itu selap biro, ni dah payah ni buat je. Yang cibe boleh yang tu buat je. Payah alul alam. Hallelujah. Elo, hana, eh cima, dekai ram biro ya mesu ye no, tu alu ane ne cime su ye, alu mana ni dek cing, alu ane ne cime su ayang o pi a ya ni dek cing buat je. Balu le suro, eh mah biar tanah sih, balai su ye. Tu ye atheria adika piatanah ka, claim mesirah adika piatanah mahu. Tu ye atheria adika piatanah apa lezo? Society ye lakukan mudah lucina. Tu ye di juri ye thomson ayah claim mesirah buswa ayam sesia pangan kisah piat. Tu amio masu biro asin dan kueca jen kaya. Tapi ni apa biar mesu belum ni lagi lah tu wali curse piat ni belum ni lah. Aminggal kan zani ane mei malu mian atau apa? Di tradition ga, di culture ga, tu tolego, hana gu, pizi lah pade. Luriye nyolen ane atai macam lajeng ga tu gu, segitu kapi. Macam cuma biar biar cene. Cuma re ada tau, luri nyolen ane atai pihpo yang terjauzanya. Cuma ruah. Atheya ni belum malu lumiau mama ho, cuma ruye atheya ma, pisi mu wanajen, atje tenjen, macam ina cinsore, di sini tu borari ane lumiau mama ho, adi sini tu borari si ni le payah dengan tolu ya mama ho, jealousy sore sini tu borari, baca mesti le, cuma ru di, luriye lakhan mu lucan lupa de, luriye lakhan mu go taum dalu. Apa yang agak cemai, itu tamale kain dua le. Cemau, apa yang amuro saunekama,
ลูลักขันโมยันอดรอไปมาลบบาเนี่ยลูกจะมาเอาเปลี่ยวลูใจพูยันอดรอไปมาลบเนี่ยงาใจพูยันอดรอลบบาพี่อาจจะมาเอาต้นเต้นนะปมสัมโยงส่งเนี่ยต้นเต้นนะแต่ข้าจะมาเนาะจะมาอ่างซงลบเด้ทำไมประตูมาจะมาเอาเจสุมาเด้ thank you เลยมาเปลี่ยวอันนี้จะมาพี่อาจจะมาจีเจงูเลยพี่อาจจะมาเปลี่ยวลูเลยจะมาเอาเจสุมาเด้นะจะมาตลอดเป็นแมนคามีกางซงลบด้ะพี่อาจจะมาเปลี่ยวส่งงามาเปลี่ยวใครนะฮะ กูรู้ปะไม่รู้เลยพยายามจะรู้สาเหตุไม่รู้มีลูเรียนเนี่ยแต่คิวเปียร์รักและขันโมยันรักลูกเดียวส่วนไอ้สิ่งนี้จะบอกทำมาเลยไอ้ปงสันเนี่ยอ่ะมึงรู้สังลูมีอ่ะฮะพยายามจะมาเอาตัวเนี่ยจะมาคุณอาเปียร์บาร์เลยน่าจะยังอะไรพยายามตัวเนี่ยขำอ่ะแต่ไม่เอ็งรู้มีอาเจียมเอาหมาล่ะเลยค่ะจะมาตัวเบาๆล่ะพยายามแค่จะมาเอาลูเรียนตัวเจ้าบุญรักลูกเสียชนะมาฮับบุพยายามแค่และขันอ่ะพยายามเอาไปจีบีรักแต่เชื่อโมยันรักพยายามสนับสน
ပုံသွင်းတဲ့အရာမခံပါနဲ့။တင့်ကိုတစိတ်တက်တဲ့အရာလက်မခံပါနဲ့။တင့်သည်ဖျားသခင်ရဲ့အထဲမှာဘသူလဲဆိုတာသိပြီးတော့မတည့်ရပြန်ရွှတ်ဖြစ်တယ်။ဖျားသခင်ရဲ့အချစ်ဆုံးသားသမီးဖြစ်တယ်။တင့်ဘလို့အချိန်တွေပဲဖြစ်နေပါစေ။ဖျားသခင်ဟာတင့်ကိုချစ်တယ်ဆိုတာကိုလုံးဝယုံကြည်နေတဲ့လူတယောက်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ဖျားသခင်အလိုရှိတယ်။အာမင်။အခုချိန်မှာတင့်အနေဆုံးချိန်ကိုရောက်နေတာ
ตีดิตีบิก้าวซาบิจ่วยวะบิรอตรุซุบาลุลุอสินปิงาจ่ารอบาลุลุอสินบ่ปิบาลุผิดเนี่ยไอ้ปုံมามะคันซ้าเนี่ยไอ้ปုံมาตินคันซ้าเยตินดิพะย่าเยอะแท้มาโกบดุเลยซอตินบ่ตีวูผิดเดพะย่าเนี่ยตินโกถ้าจังมะลุไอ้ห่านี่เนี่ยไอ้อะแท้ก็นี่ตินโกลุเหมี่ยวเสียจินโลดิเฉยนี่ตินบ่ไปจုံน่ะผิดเดพะย่าเนี่ยตีเสียจินเนี่ยมินบามามะชื่อเลยมินบ่งาฉิดเดมินบามามะลุ่นไหนเลยมินบ่งาฉิดเดมินอ่ะง่าตั้วผิดเดฮาเลล
ไม่เปี้ยสงในหลูတွေကไม่เปี้ยสงในหลูอะยังอาจารย์ญาณไปฉินน่ะสอจม้ารู้เมียอ่ะจม้าโอ้ยังน้องอ่ะอะตินหนอเนี่ยปะทะปิ๊ดบลูลุ๊ดตินเนี่ยบลูลุ๊ดตินเนี่ยสอพี่รออาจารย์ญาณไปได้หลูတွေอ่ะบดุတွေเมียเลยสอတော့อะตินหนอเราไม่ရှိတယ်หลูတွေตูโกไรน้องมาอะตินหนอตะคู่โหไม่ดีสร้างနိုင်ในหลูอ่ะจม้าโอ้อะยังอาจารย์ญาณไปดิเออบาเมียก็เลยสอหลูတွေอ่ะเลยโกมาโกโกไรน้องมาไม่เปี้ยสงในห่าตูเมียโอ้อะยังอาจาร
ကျမတို့ကအဲ့လိုလူတွေရဲ့စကားကိုနားထောင်ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုအားနေတယ်လို့မြင်နေရင်တော့သွားပြီပေါ့ဘဝင်ကျင်ကတဲ့ကိုမင်းဒီလိုဒီလိုဖြစ်တဲ့နဲ့ခရီးရန်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုဒီလိုမျိုးပုံစံနဲ့အသက်ရှင်တဲ့နဲ့မင်းဒီလိုဒီလိုသွားတဲ့နဲ့မင်းဒီလိုဒီလိုပြောတဲ့နဲ့မင်းအိမ်ကအမြဲတမ်းတန့်ရှင်းနေတဲ့နဲ့လူတွေသူတို့မျိုးလင်းချက်တွေတဲ့ကိုပြောမှာပဲအဲ့ဒီတ
standard ကိုမပြည့်စုံလို့စိတ်တကြဖို့ရန်တော့မဟုတ်ဘူးဆိုတာကျမအနေနဲ့ပြောပြချက်အဓိကကသူတို့ကျေနပ်ဖို့မဟုတ်ဖျားကျေနပ်ဖို့ဖြစ်တယ်အဓိကကဖျားခင်အထဲမှာသင်ဘသူလဲဆိုတာသိပြီဆိုရင်လူတွေပြောတဲ့အရာကသင်အတွက်ကြောက်စရာမဟုတ်တော့စိတ်ပြက်စရာမဟုတ်တော့မနာလိုစရာမဟုတ်တော့အားငယ်စရာမဟုတ်တော့အာမင်အဲ့တော့ကျမအမှုတော်ဆောင်ဖြစ်တဲ့အခါကျမမှာကျမကြည့်ရှုရတဲ့တပည့်တွေရှိတယ်ဖခင်ကျမကိုသင်ပေးတယ်လူတွေကိုကျမတို့မျှော်လင့်တဲ့အတိုင်းဖခင်အလုပ်လုပ်မှာမဟုတ်လူတွေကိုဖခင်သူမျှော်လင့်တဲ့အတိုင်းမသူအလုပ်လုပ်တာဖြစ်တယ်။အာမင်။အကျွန်တော်လူတွေရဲ့ expectation နဲ့အသက်ရှင်ဖို့ရန်တော့မဟုတ်။ဖခင်ရဲ့ expectation နဲ့အသက်ရှင်ဖို့ဖြစ်တယ်။ဖခင်ငါ့ကိုဘလို့မျှော်လင့်လဲ။အဲ့ဒီမျှော်လင့်တဲ့အတိုင်းဖြစ်လာလိမ့်မယ်။အကျွန်မအချို့လူတွေကိုဒီလိုဖြစ်လာစေခြင်းနဲ့ကိုရောဘာဖြစ်လို့သူဒီလိုမဖြစ်လာတာလဲ။ကျွန်မဒီလိုမျှော်လင့်နေ။ဒီလိုတိုးတက်စေခြင်းနဲ့
ဖျားသခင်ပြောရစရာဒီလူကိုငါဖန်ဆင်းတာမင်းမျောလင်းတဲ့အတိုင်းဖြစ်ဖို့ဖန်ဆင်းတာမဟုတ်ငါမျောလင်းတဲ့အတိုင်းဖြစ်ဖို့အတွက်ဖန်ဆင်းတာဖြစ်တယ်ကျမနောက်ဆုံးသိလာရတဲ့အရာဘာလဲဆိုတော့လူတွေကိုပြောင်းလဲစေနိုင်တာကျမမဟုတ်ဖျားသခင်ဖြစ်တယ်လူတွေကိုပုံသွင်းတာလည်းကျမမဟုတ်ဖျားသခင်ဖြစ်တယ်ဖျားသခင်ကိုယ်တိုင်ကသူတို့ကိုဖျားသခင်မျောလင်းထားတဲ့နေရာကိုရောက်လာအောင်ပြုတ
ไอ้ตัวพยาธิเห็นตรงเนี้ยดูดูขยี้เส้นตะคู่ตัวไปดูปิ้วเปลี่ยนนี่ล่ะเพี้ยเด้อาเมนเออลูเรรอตีมาบ่ฮู้ไอ้ขยี้เส้นกูลูเรน้าไม่เหลวไม่เกยซ่าไม่อยู่ไม่สวยอี้จิอ่ะตินน้าเลยบ่หลูเด้อี้จิอ่ะตินหาพยาธิทินเนี่ยเหี่ยวเล่นเนี่ยเนี่ยกูตั้วณีเลยสอตีบ่หลูเด้อพยาธิเห็นตินกูเหี่ยวเล่นเนี่ยอย่าผิดลาพ่อยันตัวสันนาชีบ่หลูเด้อ พยาธิเห็นตัวมีอะไรเนี่ยอย่าพี่ลาพูดยันตัวสันนิษฐานบุรุษลูเรียมีอะไรเนี่ยอย่าได้แต่มาพี่ลาอย่างนั้นพยาธิเห็นตัวมีอะไรเนี่ยอัตตาเหงื่อยอกชนในสันนิษฐานบุรุษอะไรอาเมนเออชิมาว่าพยาธิเห็นตัวมีเรื่องน่าจะอยากจะคุยกับบาลีสุรบดูมาตียามสีเนี่ยไอ้ลูได้หัวตียามสีเนี่ยตัวพยาธิเข้มไม่พี่เด้อพี่น่าจะคุยกับพยาธิเห็นตัวมีเรื่องยาบาลีสุรตุ้มยาวมีอะไรน่าแท้พยาวมีอะไรมา แต่คราวนี้มาจะมาเรื่องลูเรโก้ที่ลูพี่ลาเจเชนเอลูมีอะไรนะแต่พยาธิเขียนพี่เรื่องลูเรื่องไม่มีอะไรอ่ะมั้งพยาธิเขียนก็มีอะไรอ่ะมั้งพยาธิเขียนงาไปจะมาเรื่องโลกอินสันนาริโก้ปีปีสองสิเลยพยาธิเด้อแต่ตอนนี้ตาตมีสูเรตัวจังสิเป็นแม่นี่ล่ะจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยแต่ตาตมีมันมีอะไรมาเนี่ยพยาธิเขียนมันมีอะไรมาพยาธิเขียนดีแต่ตาตมีก็เปลี่ยนไปไม่ดูพี่เด้อ เปียงเลยสิไม่ดูพี่เด้อฮาเลลูยาพยาธิเขียนติ่งเปียงเลยปีปุยันตัวมีอะไรมาพยาธิเอเทเรมาเต็มบดูเลสราโก้ตีอังโจซาบะอเมนก็โลเตเนตเตเซมาบาบิโอเลสวยอะทุ่มยาอาณาจักรชีดมียาโรโก้เอาโซโรมุดอทูตเคนัยเต็นโนดีส่งเลนเจนชีจายพยาธิมีมาเต็งบลูมีเลยส่งเลนเอลูมีเลยว้าจะมาว่าเราโกโก้ก็มาส่งเลนบลูมีเลย ฮานางามาตามชิโลมาส่งเล่มบุลมีเนี่ยป้าเวนจิงาลูเรกาเลตัวบุลมีเลยฮานาเมงาตามชิเลตัวจริงจริงขยันเลยไม่มาอเมียวมาพี่เด็กเซคันด์คลาสพี่เด็กเทิร์ดคลาสพี่เด็กลูกมีไม่แม่พยายามจะมารู้บุลมีเลยส่งเล่นเอลูมีเนี่ยเฮ้ยจะมารู้ดีดีนกบัตรอดังกุกกุมีมูลูระลูเรตต์แม่เช่ดังกุกกุมีมูมาฮู้ลูเรตต์แม่จะดังกุกกุมีเนี่ยสุยจะมารู้ดี ลูกเตะยาเรียบลุยมาลาบยาเรียลเดียบลุยมาลามาพี่เด้อพยายามจะมารู้กูแล้วแต่ลุยอยู่ไม่เอาสิจิมตุ้มยี่เนี่ยอันยี่นายยี่สิจิมเนี่ยอีพอเราสักขันยี่เตะเงี้ยลีมาอีกบ้างมาที่มิชิมิงารู้ว่าคริโตน่าอยู่เอกาดอมูดีเนี่ยนี่กางเงี้ยมองเนี่ยสายโนยารู้นายคัตเตยโนธรรมมิงลารู้กูคริโตอาพี่งารู้อาปีตนารู้มุดอ่ะงารู้ตะเคียนยิ่งชุกรีขมิโรพยายามเขียนดิมิงลาชีรู้มุดีตรี พ่อพี่เลยจมารู้ว่าพยาธิอยู่เอกาดะกบ้ามาทีมาชีมีกระเรกะแต่บ่จมารู้พี่ส่งมาพยาธิจมารู้ว่าอยู่เฉยๆมาฮู้บุพยาธิจมารู้มาพี่ส่งเนี่ยเฉยมากเก่งกระเรกะจมารู้ว่ามาพันเส้นเก่งกระเรกะอยู่เอกาดทารีพยาอาเมนหรือจมารู้ว่าพยาธิเก่งอะจมารู้ว่ามาพี่บินโนบุลุจมาโซโลรามาฮู้บุ จมารู้อ่านในใจพยายามเก็บผิวเปลี่ยนมาพี่เด้พยายามเก็บปนตัวมาพี่เด้ดังนั้นตีบัวไปเลยพยายามเอเทมางาบดูเลยสอดตีบัวเลยพยายามเก็งงาบอยู่เอกาดเลยจมาอีตาตาดีมาจมาอามาไม่ลบผู้รำหัวบ่จมาอามาเรียลบผู้เลยจมาอ่านในเรื่องเชิงชีแต่เปิดเรื่องจงเบียวละแต่ข้าเดียมาจมารู้ว่าอามูโรจังเนี่ยอารมณ์เปลี่ยนจงเนี่ยลุ้นเนี่ยจมารู้แต่ข้าเดียมาเสพเป็นแม่ในเชิงนี้ชีแต่ข้าเดียมาสู้มาตามเชิงในเชิงนี้ชีแต่ข้าเดียมาพยายามเก็บอามูโร
ဖျားခင်ထံကနေလာတဲ့တကိုးပါတဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုယူဆောင်လာပါတယ်ဖျားခင်ခံစားရတာပေါ့လူပြည့်တဲ့အတွက်အဲ့ကျွန်မတို့အထဲထဲမှာလေကြုံရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်မအဲ့ဒီထဲမှာတီးတဲ့အရာတစ်ခုကဘာလဲဆိုဖျားသခင်ရဲ့ဂယုနာတော်ကအလွန်ကြီးမားလွန်လာတယ်ကျွန်မတို့ကိုဘလောက်ပဲမပြည့်စုံပေမဲ့လေဖျားသခင်ဒီသူ့ရဲ့ဂယုနာတော်နဲ့ကျွန်မတို့ကိုဆက်လက်ပြီးတော့ဆွဲခေါ်နေတယ် ဖျားရဲ့အထင်းမှာတင်ဘသူလဲဆိုတာသိပါဖျားသခင်တင့်ကိုဘလောက်စိတ်ရှည်လဲဆိုတာသိပါဖျားသခင်တင့်ကိုသူ့ရဲ့မြစ်တာနဲ့လွှမ်းခြုံပေးထားတယ်ဆိုတာသိပါကျမတို့ရဲ့အပြစ်ထက်ကျမတို့ရဲ့အာနေခြင်းထက်ဖျားသခင်ရဲ့မြစ်တာ
Pobido, Gimara, Pieta. Ame, some pea, cabamati, machine, migrega, Hana will call her up, Pieta. Pea can not do. Do his sonia chinate him a lemon look cable. Do bone to impugn beetle, young lazy kid. Teenage Marule, Pea can, Jamaru Pedules of TV. Pianbiro Pea can tell lazy chin, Pianbiro. Pia Lushi at the Tarima Twazi chin. Luri Tingo, Nyo Lint Hare at the Tarima Twayamam Hobu. Ame, Piam Nyo Lint Hare at the Tarima Twabu and Rapshede. Hallelujah. Not at a kua. Hana, Tua, Penny now, Mirenji. Penny now, Gia Camaro, Penny now. Kalidi, dear pity, I'm weird. Hana Sinzare. Penny nanning on a bagua lule. Yau jale to do be. Penny nale, may mabbing, ale may mab, but long am yanai nale. My penny not hung up, we suit down the day. Oh, de Hana, Kalimia, Lupo, suit down a pair down lemon, that is what. Up Josa ye dane. A piano maman to aye dane, say put upon maman tee dane. What do you have to say put upon maman and atire? Turning a jam of bubble do capo yaw yarale. Majama bubble bobby cake yarale. And a bale. Hana nalonga manida. Kali majoro to me ane compelo, we go go sinzare. Pablo tua bugaming haja delupiera. Any marker, a pieta napianity. Any pieta na bale, comparisons or a go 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 to me ane nice engine. Payaga any a gym, a jive. Payaga jamaro any a gym, pubian chine. To me, I expectation and I attention chine say, pubian chine. Jealousy say, pubian chine. Comparison say, pubian chine. Yolin at the Shinjana, Manalura Nishina. Jamaru, Puada Darima Piagam, she's agent. Add the Alamo Bale, Caswado, Pimiti Pieta. Then Quimelo Nine Lucari Ludia Pilazia. Piaga Jamaru, Luquarima, Matuazi Chimu, Ame, and Luquarima Tuapiro, Shamuilas, Recongio, Piagam, a page, and move a little laser, Jamaru, a po sore, Ludia Pilama. Hana ba kare lu mgao tu ta shin mwe la ba kare ka le phit la. Phaya kyan juma ro kare kaung ji ri ma pe chin mu mai swe. Amen. Aro hana phaya kyan seriously kain twe ya. Mho bu so yin hana ga pe ni nao le pyatana phit si de. Pe ni na tu khmyar tu kaung ji ne tu ka le mwe nai na be a pye phit de lo lo khan sa de. Ta kha le ma tin kaung ji ya da a cho lu ri ya Go, then they gong jia. Throw tea kai say the low bones and you. She say, Lu chori she. Hey, Luri namatown money. Ame, Benina, do a to gong jia. Then let think, then had the gong jia. Sapiro Pia can tema, confident she said neighbor. Ame, hello, a cho Luri, throw ye insecure pied at what, throw ye at Hedega. Go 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 long cho moo machine at what. Gongji yare duri, like be poker. Siamma Sarah, Gongji mingla, jang may bure. Through a simply a party, cold beer or lonely lule, mamadia. A mew weepen, Jamaica, you on my side, Babro Lazar, Jamaica, Pia, at him a bedulis, or Jamaica gong dee. Ame, I'm a two daughter, same a gong mabu, do ye say bang sayama, a lo ane, a gin she yaro, same a gong, Pia can do pubin baby, which my yumji. Ame, a jamaru at the dama. Go ye insecure Pimhua, Makind Webus, for winching a lure of a lie, we don't copy Rora. Il Ganawa, Doka Bida, do you have jar to the louchita? Do me at and lessa, a poor do, beat it. Tame, a jar pure, Hana ye. Mimma Biona mula, I mean the lout gowna. That's say out to Mimbo Manga, poor gown him hobula. Il Gana Palauti do, Joe's Abbey knit up yales, what yaw Jim yare. The me Hanao A cuny me pibble. The cardima de Balau cuny bay, cho luria. Sapido. Kati genema nizebe. At the Pimahobu, two are two, young label lunida. A chul lure, young lame, what jamaru bea lucuni belumia, the rocor and piane tribulura, the rocor and piakin sweco mulu adapted it, and jamacuna rale pure, jamaru di belu, map young lame belumiao, the rogu pima belu bear, young lazy, a piakin, ame, ro piakin to Hana gora and doyama. Ro piakin. Cardi de Kalium Bajum. Piakina, Lumiao de Hana, Higani, Lumiao Chun de Sangare,
Shemuila beaten. Amen. Ero tu Hana Palole. Pia can shame out my two. When Lins wanted to yell larry. Pia can shame out go to Mato will not let them sit or a chinny with to yell larry. Pi ari jarema. Jamaru go pia can be on lazy up chitter. Pioma, pi ari jarema. Pia now be on lazy. And pi ah, Jamaru at the yapi gongi mingla. Pi ah, Jamaru buwago. ปูก้าวในหลุดเดียวผิดล่ะสิล่ะอาเมนเออเจ้ามารู้ว่าเบ้อเฉินนี่กูมาซ้อลงเหมือนบ่มะหุอ้าลงว่าเจ้ามารู้ก้าวหมดด้วยพยาธิกันเป้จ่มน่ะพยาธิชื่อมามาตัวตะเกกูอิจิเจงูจุยตาแม่นน่ะบ่หุเบ้อ่ะหลุจี้ลงชื่อน่ะมาอยู่ตัวล่ะอะยัดตอกท้าล่ะเอลุเมียนเมียได้อธิยิมูนี่ล่ะจองตัวล่ะเอลุเมียนเมียได้อธิพยาธิกันชื่อมามาตัว ปวดเล่นสวนเนี่ยตุยเอาละไอ้จีเจยิ้มพ่นเนี่ยมีเราต้องคุกเป่าตะลุมอยู่เว้ยพยาธิกันตุเปียวเลยโกรธมาไม่รู้จะมาทำอยู่ไปเจออย่างไรเลยคาริยามาจะมารู้พยาธิกันชื่อมามาปวดเล่นเนี่ยค่ะมาเบียร์ลูจิลูชินเฮ้ดิลูสุดดาวน์เจ็ดยามมาดาวน์เต็มมือเทนเนาะเบียร์ลูจิลูชินเฮ้ดิลครีมพี่ปีโรดิลูมิวสุมาดาวน์เต็มมือไม่ใช่ไอ้ลูเรียปีโรดิลัมบะขมานเนี่ยนี่พยาธิกันชื่อมามาปวดเล่นสวนลาบะพยาธิกันตุเตี้ยพี่เนี่ยเฉ
ပညာတင်နေတဲ့ကိုဖျားစီကိုလာစေခြင်းနဲ့အဖျားသခင်ကကြတော့တင်းနဲ့ယင်းဤကျွမ်းဝင်မှုအပြင်သူ့စီကိုလာစေခြင်းနဲ့ယင်းဤကျွမ်းဝင်မှုဆိုတဲ့နေရာမှာစီးတွေမရှိဘူးဖျားသခင်ကတင်းကိုတင်းအဖြစ်တိုင်းတင်းရှိနေတဲ့အခြေအနေတိုင်းသူ့စီကိုလာစေခြင်းတာဖြစ်တယ်ကလေးတယောက်ကအဖေစီကိုလာတဲ့ခါမှာလက်ပိုက်ပြီးမှလာရမယ်လို့ဟုတ်လား ဘလိုမျိုးပုံစံနဲ့လာရမယ်လို့မရှိပါဘူးကလေးကလာတဲ့ခါလေးနှစ်ချင်းနဲ့လာတော်တော်သားနဲ့အင်ဂျီပြန်လဲအောင်လို့ဘေးမိဘမှမပြောပါဘူးဖြစ်တဲ့အခြေအနေတိုင်းလာတဲ့အရာကိုလက်ခံတယ်မိဘတွေကြီးပဲဒီလိုပဲဖျားသခင်ကလည်းကျွန်တော်တို့ဖြစ်နေတဲ့အခြေအနေတိုင်းသူ့စီကိုလာတဲ့အရာကိုဖျားသခင်လက်ခံတယ်ဟာနာရဲ့ငိုကြွေးခြင်းတွေထဲမှာ သူရဲ့နှိမ်ချခြင်းတွေသူရဲ့ကြည်ကွေးခြင်းဒါကြောင့်ဘုရားသခင်ပြောတယ်ကြိုးပဲ့တဲ့စိတ်ကဘုရားသခင်နဲ့နီးတယ်တဲ့အာမင်ကျွန်တော်တို့ကြိုးပဲ့ရင်ဘုရားသခင်အလုံးလုံးဖို့ပို့လွယ်လေးလေးဖြစ်တယ်ဘလိုမျိုးပုံစံနဲ့ပဲသင်လာလာသင်ကြိုးပဲ့ခြင်းကဘုရားသခင်အလုံးလုံးဖို့ရန်အတွက်အခွင့်အရေးဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအာမင်ဘုရားသခင်ကျွန်တော်တို့မဖုံးထားစေခြင်းမူဘုရားသခင်ကျွန်တော်တို့ရဲ
ဖုံးထားလို့တင်ဘယ်တော့မှလွတ်မြောက်ခြင်းမရဘူးဘုသင်ပြဿနာပါလေဖះရှိမှမဖို့ပြပါကိုရောကျွန်တော်ကျွန်တော်အခုတလုံးမှာဖះနဲ့အချိန်မယူခြင်းဘူးဖြစ်နေဖះတခင်ကျွန်တော်အခုတလုံးလောကကြီးဟာတွေကိုပို့ပြီးတော့ဆံရက်တယ်ကိုရောကိုရောကျွန်တော်အခုတလုံးဟိုလူမနာလို့ဖြစ်မိတယ်ကိုရောကျွန်တော်အခုတလုံးမှာဖះကျန်းစာတွေမဖတ်ခြင်းဘူးဖြစ်နေကိုရောကျွန်တော်အခုတလုံးမှာပတ်စံခိုးမိတယ်ကိုရောကျွန်တော်အ
ye athere ma tin ko rain ti de phaya thi ha ngao lut myaw chin pe bi so de aya tin ti de athi sit man ne lut myaw chin ya shi bo ya twa chin kat la ba jama jama ye the ma ma na lo phit mi de so jama phaya o pyo de ko lo jama khu lo ma na lo phit de ai lu wa jama shi ma de lo myo la pyo pya de jama phaya o akon pyo pya de ai lu blo myo phit de so de a cha Loon in a chase of Manalo, Chit, and Mumho Bula, Piosia, jump pippy me. Jama Lupide, Jamai Anajo, he payat can see. Jama Piao, Piopia, Macau, Jamai Winnie, me body, which my Piopiare. Jamalo, me pumide. May sweet, and Lupio like a chimate at Herimali. Say bait a loud leader and lead to other Lucanzayare. But a ma uzum thin, nene, lumyaular. Hame, I know by my jama, Papi and Miro Canzales, or pay against about Savis Gabula, Canzare. ไอ้ส so, ุพยาธิแกนเตะสกาပြောတဲ့ခါမှာလူနာလေနိုင်တဲ့ပုံစံနဲ့ပြောမှာပါစိတ်ချပါတခါတည်းမှာဖယားခင်ကျွန်မဆုံးမတဲ့စကားတွေရှိတယ်ဆရာကြီးအဲ့လိုမမြင်ရအောင်ဒီလိုမျိုးမျိုးကျွန်မတခါလေးကျရင်ရီမိတယ်ဖယားခင်ကိုရောလေးဒီလိုမျိုးကြမ်းတမ်းတဲ့စကားကျွန်မကိုသုံးတာပဲလားဖယားခင်သုံးတယ်ဘာလို့ဆိုဖယားခင်လူနာလေစေခြင်းလို့တခါလေးဖယားခင်ကိုကျွန်မတို့ကကောင်းငင်ဘာသာစကားနဲ့ပဲကျွန်မတို့စကားပြောမယ်ထင်တာမဟုတ်ဘူးဖယားခင်ကျွန်မတို့နားလေနိုင်တဲ့စကားနဲ့ကျွန်မတို့စကားပြောတဲ့ဖယားဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်မအဲ့ဒီမှာကျမ process ကိုသွားရင်းနဲ့နာကျင်ရင်းနဲ့ငိုရင်းနဲ့ပျော်ရင်းနဲ့လွတ်မြောက်လာတာဖြစ်တယ်အမိတ်ဆွေလေးဖခင်ကပွင့်လင်းစေခြင်းနဲ့ဖွင့်ဟစေခြင်းနဲ့ကျွန်တ
Jamaru Namale canale the Luham Salmane. Jamaru Najane come and managing the Luham Salmane. Jamaruma, did the Najire come and machine the Luham Salmane. Will lens one, Payas you lava, Paya Luis you lava. Hanaga, Elumu rechema, Elia Babioleza. Mimunira Mobula, Pureka. Jiza, Hana Adwale, Danyao sat he like the Luve. Jenani de Lu Pobiro, Jenazire. Danyao sat him, Lucanzamle, Amale, no? Asaria Najin, they look over as Uma Tapiro, Sedido, Pobiro, Sudorabo. Damn it, Hana. Hana to Papisil, and a Payad can go and say, Look, your kindness a galloway. Najim mooted him. Then Bdulesura, Paula, I'm sure. Najim mooted him, Madame Hanaga. Payam Yamout Dorema, Hallelujah. Najim Mulejire, to Pagani, Payam Yamout Dolly to Ned to do she needed. Wow, Hallelujah. Najim Murema to a Norema she needed. Tapi do Najim Muyala. Did the Camaro Hana to Buduleza to Tito? Piambure, Guru Guru Ichumo, Adama Mima, who you mamma bane, and he said, Chama, me dance the adjam, when is the adjam yadi, period, you could die out, shall lay a neighbor the hoop Piambiodo. Hana to go to Buduleza, Tibio to Piambure. Hana to a Najin Jenny, Wamataro, Lurishima, Wamataro. You know, I simply a bones and a navy may a cool of pure. Najin's ya, I am yarnied it. When is ya, I am yarnied it. Dajam Muluba. Miss with the nature mother, Lurio Puinle Messoy. Luri let him mazia jam shimam ho. I mean, any lua, Pialum ho puso in Omadanai. Elu lua, them boys, a gapio quim a bevan. Eliaro, Pialu pide a doja. Tua, the assi and the day a chin on she be mele. To Matida, so sissy, the yassi, and that a gin she be mele, to a payalu pit. I don't hana do be and be a pia, Jemma. One ain't long over. Jemma same a gonziari, she long over. A little bureca, Ilia, do bure, Bianduaba, mid down a soup, pia baby. Ame. Gallop them bow, payalu, mahode lurius, a happy open babies with them, Bobby say the jelly. Tengo them bedules or tea bureau, paya luri tama than piopiava, then you one is the ajam piopiava. A cholerage maw we penne, Jama macam biore durishi, Jama joniare yaw to jom purale maho penne, Jama tayare wongo to tampurale maho penne, Jama pinnade, jetanarigo to canzaburale maho penne, Jama we penne lurishi. Okay, then a paya lu manes or nojama tins a gow, not home. Then paya lule maho penne, Jama la pure sooner, Jama tu pure is a gow, Jama divanani, when divanap and trot out of more, divanare on whim, macam ubiate, the any wind, the any pian trove. Papu lezo, Jamae, nalona him up, paya the candy, Jamago, Sagapio quin jama beer, paya lurigo, Jama Sagapio quin beer. Mahobe Adama Luri, which Mazagapio, whom a baby pit. Amazing tea tabat, then Badu is a gow, la camele, Badu is a gow, lamacambuleza, then Kaimas or some pitcher charmer, then a Darwin pit. Then Lumiao chinla, Lumiao chin is way, Adama Luri is a gow, but Toma Niama be banning. A Pia Luri, then what the dad him at 3 years a cap, your quim beba. Hallelujah. Put lens on it, the rope, your piaba. The Kalimajmara hands on thick gown, Pia Luri let them cuny lumia. Diniama. Hanaga, Elio, Pierre Machin, Diabene, say, Cow be piano, I may so ye. To lay congi alai, mamma, hobu. Eli let to do less a tea like mamma, hobu. Cardia Majamaro, my point lane to a luria, then Pamacuni, Belo meow, then lay congi meow. A piat candy, eh, Yonji do de go, to shame a point lens agent. Jamaria issues, eh, Jamaria Pietanari, kind to his agent. Pablo is a turn, nice blever, breakthrough, beach and look at a simman and lumia of chinema, then met a yet to piss agent. Simman and lumia of chinema, chimwane to piss agent. Hanalo, a piad king, a chiche, chimwane to piss agent. Hana, the patanazaga, muso, the ganga, saying alone the Tara Piago, a me, pure, shun, lalia, Tara Piajang, Ujo, Milia, she is so beautiful. Kanji Nema, Juijo, the lobe, then piad king, aya, baya, Juijo, nine, poat, the darema, piad can miss you, yaw, see chin. Hallelujah, Pio Bangari Boata Dario Tuame. Nadi Simmane Payadkim Gongji Pit Shemwe Lao. Mui Pari to Pime. Nay at the Tarim Pete Chene Pilame. Nao Payadkin Gije Don Pume. Hallelujah, Ribuata Dari Guyapu Yadwa Satin, Chile Lama. Najing on Najin Lime,
yet nang a jagong jali me, nick, tick on chili me, a chodo, pet the naria, the yet in a pishin lo, the yet the darim, a lumi out at yari shire, then below tea, let little nine lace where a bomale moody day, I mean, chodo duria, lulune. အတိတ်ကအရာတွေလက်မလွတ်နိုင်တဲ့သူတွေရှိရယ်ခံစားချက်တွေကိုလွယ်လွယ်နဲ့လက်မလွတ်နိုင်တာရှိရယ်ဖျားနားလေတကိစ္စမရှိသေးအောင်ကင်တွယ်လိုက်မယ်အဲ့မဲ့အရေးကြီးရတဲ့ပွင့်လဲမို့လို့အပ်တယ်ဟာလေလုယာကျွန်မနဲ့သူစကံကိုရောကျွန်တော်ကျွန်မရဲ့အသက်တာပြုတ်ပြင်မှာပြောင်းလဲပေးပါကိုရောပြုတ်ပြင်ပေးမှာရမှာပါကျွန်မပြောတယ်ဖျားသခင်တပါးတွေကပဲတဲ့ပြုတ်ပြင်နိုင်တယ်လို့ဖြစ်တယ်ဘယ်လူ
Hallelujah. Kala mayan talabarian dalabaseke. Hirabasha talabarian dalabaseke. Urabasha talabarian dalabaseke. Labashirian dalabarede. O jimia de paya. Gamia de paya. Bom ji de paya. Gorogojano chimia bar. Gorogojano gamji bebar. Hallelujah. Lama yan dalabareda labashara.ကျွန်တော်တို့ဟာမပြည့်စုံပေမဲ့ကိုရောဟာကျွန်တော်တို့ကိုပြည့်စုံတယ်လို့မြင်ပါတယ်။ကမ္ဘာမတည်မရှိမီခရေကနေကျွန်တော်ကိုကိုရောရဲ့နိုင်ငံတော်အတွက်ရွေးကောက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ထို့အရာတော့ဂျေဇုတင်ပါတယ်ဖာ။ကျွန်တော်ရဲ့မပြည့်စုံခြင်းတွေထဲမှာပြည့်စုံတယ်လို့မြင်ပြီးကျွန်တော်ကိုပြည့်စုံခြင်းလမ်းတွေတို့အစဉ်ဆွဲခေါ်နေတဲ့ဖခင်ဖြစ်တော်ကြောင့်ကိုရောကိုဂျေဇုတင်တယ်။ကိုရောရ
le pwin lin no atatta shi ba mi chao chano kaung ji pe ba de tri ye tatta de ma u phaya ye a myin dai ko lo a chin ni de ko myin dat ba mi chao chano kaung ji pe de lu ri myin ne a myin dai tat shin na ma hoh pe lu ri ye standard atai tat shin na ma hoh pe phaya ye standard atai tat shin ne du ri phit se ba khala ba ra ba se khe la ba sha ta la ba re de o ra ma se khe pa win chin ga lu ri ye saka chao mo lo ko lo sait pyet ni de du ri lut myaw phwe yin lo chano kaung ji pe ba de pa win chin ga lu ri ye tat mat de san chain ni ne twa da mo be phaya khin tharou ko tat mat de san chain ko na le pi lo a ri lan ko yaung aw twa de du ri phit se ba ကိုယ်တို့စကားကိုသူတို့ယုံကြည်ကိုတို့စကားရဲ့နောက်ကွယ်မှာပါတဲ့တကိုးတော်ကိုလည်းယုံကြည်လျက်သွားတဲ့သူတွေဖြစ်စီပါဘုရားသခင်ပြောတယ်ငါတဲ့ကိုခေါ်တဲ့အခါမှာငါတဲ့ကိုရောက်စီခြင်းတဲ့နေရာရောက်ဖို့တမစပေးမယ်ကျေးဇူးတော်နဲ့တကိုးတော်ကနောက်ကွယ်မှာရှိတယ်အဲ့ဒါကိုခံယူပါလို့ဘုရားပြောတယ်အင်းတဲ့ကိုယ်တိုင်းစူးစမ်းပါမို့ငါတဲ့နဲ့အတူစူးစမ်းမယ်ငါတဲ့နဲ့အတူပါမယ်ငါ့ကိုနေရာပေးပါငါ့ကိုအလုံးလုံးခွင့်ပေးပါဘုရားသခင်ကိုတို့ကိုအလုံးလုံးခွင့်ပေးပါတယ်ကျွန်တို့တို့ရဲ့အသက်တာမှာကိုတို့ကိုအလုံးလုံးခွင့်ပေးပါတယ်ကိုတို့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာမဟုတ်ရင်ကျွန်တို့တို့မတက်နိုင်ပါဘူးကိုယ်ရကယူနာတော့ကြောင်းတာမဟုတ်ရင်ကျွန်တော်တို့မတက်နိုင်ပါဘူးကိုရောကိုနေရာပေးပါ යි ။တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ဖခင်ကိုရောကိုနေရာပေးပါ යි ။ hallelujah လာပါယခလာမစေခေရဘူရှိဒီယန်ဒလာဘရေဒီ။အိုကိုရောတို့ရဲ့အထက်ပြက်တနာတွေကိုရောစတင်ပြီးတော့ကင်တွေပါ။တမိမသိနိုင်ပါဘူး။ဒါပေမဲ့ကိုရောသိပါတယ်။အဲ့တော့အရောက်ချင်းစီထဲမှာရှေ့အားနေချင်မစုံလင်းချင်းမပြည့်စုံချင်းအစိမ့်နေသဘောထားတယ်ခံယူချက်တွေကိုရောပေါ်ပြပေးပါ။တို့စတင်ကင်တွေရမယ့်ဟာတွေတစ်ခုပြီးတစ်ခုတစ်ခုပြီးတစ်ခုကိုရောပေါ်ပြပေးပါ။ပုံသွင်းပေးပါ။ခရစ်တော်နဲ့တူလာတဲ့လူတယောက်ဖြစ်လာဖို့ရန်အတွက်ကိုရောကင်တွေပါပြုတ်ပြင်ပါဘုရားသခင်ပြောပတ်စံရှိတိုင်းပြည့်စုံတာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့တင်းရင်ဘဝအတ္တတာထဲမှာအောင်မြင်မှုတွေရနေတိုင်းပြည့်စုံတာမဟုတ်ငါ့ရဲ့အမြင်ပါငါကြိုက်နေတတ်တဲ့နှလုံးသားရှိတဲ့သူကပဲပြည့်စုံတာဖြစ်တယ်ဒါဝိတ်ကိုဘုရားသခင်ကြည့်တဲ့အခါမှာအပြင်းမှန်းကိုကြည့်ရမို့နှလုံးသားကိုကြည့်တယ်လို့ဘုရားပြောတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာဘုရားရဲ့အလိုတော်နဲ့မညီတဲ့အရာတွေအားလုံးဘုရားသခင်ကင်တွေခွင့်ပြုလိုက်ပါဘုရားခင်တင်းကိုဒီနေ့ပို့ဆောင်ပေးမှာဖြစ်တယ် healing journey ကိုဘုရားခင်တင်းနဲ့အတူတူလမ်းလျှောက်ပေးမှာဖြစ်တယ် hallelujah ဘုရားခင်ပြုပြင်ပါကိုရောဝိညာဉ်တော်ပြုပြင်တော်မူပါထိုအခါမှာကျွန်တော်တို့ဒီကိုရောအလိုရှိတဲ့ဘိတ်သိက်ကိုရောအလိုရှိတဲ့ကောင်းချီးမင်္ဂလာကိုရောအလိုရှိတဲ့အဆင့်ကိုရောက်ရှောက်လှမ်းနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အဲ့နေရာကိုသွားချင်ပါတယ်ကိုရောယေရှုပြုတော်မှာကြောင့်ကျွန်တော်တို့အသက်တာတွေစက္ကန့်အနှံဆူတောင်းတဲ့အခါမှာယေရှုဘုရားနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးလဲဆူတောင်းပါတယ်ပါအာမင်အာမင်ဟာလေလုယာဖခင်သခင်နဲ့အတူရှောက်လမ်းမှာဖခင်မိတ်ဆွေကိုပြုပြင်ပြောင်းလဲပေးမှာဖြစ်တဲ့အရောက်ချင်းစီဖခင်အတွက်တန်ဖိုးရှိတဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ်ဖခင်အရောက်ချင်းစီတိုင်းကိုကောင်းချီးပေးပါစေ